Bihingni logi tongthogei munei tongnani abo bwsaini khaitai. Je bwsai phungaiei sisakino srapsa jora bihingno kwbagui tongnai. A bwsaini langmao jongjal phainai kong. Bihing rongno kwbang jora redi haikhe kwbang poitu khaidi. Hingke nukhungo tai phaigla walaimung na silaimung. Salo waisa bihigno angno na hamjago hini sawoi. Bihigni wanama rokno haksal khai redi. Haikhe nukhungo tongthokma no tongi manano. Tamokhe buriro kwbang bungno musungjago. Bwsaini hamjagmano manani. Tai bwsaini care no manani. Bihigno sadino waisa bini thokjagma manai no charedi. Tai talo waisa bini musungma jagao berai rina tolangdi. Haikhe nukhungo tongthokma manano. Burirokni bwkhao hamjagma tai jolima kwnui tongo kwbang. Bihigno hamjagma rwoi bihigni jolimano sbai rwnani abo bwsaini samo. Khoroksa chwraino o sungsaro tubunai buma bo chwraini bagui je tekto soimani abo bufa langma tongsa hamjagma rwphano a bumani tekto no sui subaya abono joto bwsaino khaitai nijini bihigno tekto riyakarei langma tongsa hamjagma rwnani burirok nokni lokhiengu brokno jesik hamjagma rwo asungna nukhungo hamjagma tai khaksangma phainai nukhungo aphuno walaimung tai nasilimung phayu jefuru bwsai sungsani tongthok tongna nayo abono nukhungo tongthok tongna musungkhe sungsani tongthok bai haksalna nangnai tai sak soimung tongna nangnai nini logi song abono hamjago je sungsani kahamno hingke nungma hamjagna nangnai kahamno no tumuno sungsani samung nungbai kuplung ongkhe joto borokno chajagi angnai hingke tamni sungsani samung nungbai kuplung ongba o sungsani hamya samung nungmung borokno kaham khaya abo nukhungni khaksangmano se segainao abono nukhungo hamjagma tai khaksangma mana musungkhe o sungsani hamya samung nungmungno yakar thaiklayo nini logisong kuno dino naigla jani bwsai hamya wngtheng jotono nayo langmani logisong kaham wngtheng care khainai wngtheng bihig simiya bwsaini kokno khwnanani jora jorao bwsaibo khwnataiklayo bihigni kokno tamokhe nukhungo khaksangma manakhe bihig bwsai kwnui kha thanchangna nango baksa baksa bwribo tongo bwsaino sak nangya khuk nangya abono karei bwsaino bunai tongnaibo tongo tumuno abo hayangui tongkhe ang nukhungo kuno dino khaksangma mangla tai abono karei bwsaino bataiei nungnai chanai bwribo tongo abono phadi singlo tomung hameno yakarei nukhungo khaksangma tai tongthokma manai tonglayano kogono tongo kwnui kha thancha hamjagma tongkhe laifangno muri phano sogui manu hnai abono sing bihig bwsai kha thanchang lai thaiklayo tai kwnui hamjag lai thaiklayo hingke salja haino khaksangma gwnang nukhung ongoi manai Langmabai gwdaljak YouTube channel ni ang semor ongoi mano nini tago bihig bwsa kwraikhu hingke video no bonono phunukdi jeni nukhungo khaksangma tongthokma kwrai salphake wala chuklayongo tai sungsani samung nungmung kupulung o video no asakna share khladi sabo saiman o chigonsa video no kebni nukhungo khaksangma hamjagma tubuiro tai o video no sajakhe please like ka share rinan tapokdi tai tebo kwbangma nangkukmani kokthai khonara musungkhe o channel no tabono subscribe khlainan tapokdi hambai।